Listen to me. If you dey Nigeria, you no come Europe, you dey miss o. Come Europe, no let person deceive you. Europe too good, Europe too sweet. If na me first dey tell you say Europe no easy, forgive me. I smoke igbo that day, I don't know where I take talk am. Europe, there is nothing sweet like Europe o. Europe, let me burst your head. If you enter Europe today, today now, your welcome money na 4,000 euro. If na Italy, 4,000 euro dem don first give you welcome money. Na dem go come dey tell you say, take decision. You wan stay Italy, abi you wan go Germany, Austria, Holland, Denmark, Switzerland? You go come say yes, dem go give you extra 2,000 euro. But if you say you wan stay Italy, dem go give you house every month, dem go dey pay you for 400 euro with that 4,000 wey dem first give you. If you dey that country, you go get girlfriend for Italy. Na you go dey escort your girlfriend dey go road work. In the morning, your girlfriend go come house, you go tell am, "Why come?" He go come dey tell you say, "Honey, work no too dey o, work no too dey, na 400 I work." And na each oyibo na 20 euro. Inside that 400 wey you work, wey you say work no dey, you go calculate 20 euro. How many people sleep with am so? About 20 people na sleep with am, work no dey. Na Europe you dey tell me say no sweet? Anybody wey dey deceive you tell say Europe no sweet, that person no mean well for you. Run for am. Come Europe, Europe too sweet. Let me burst your head. Na this side na life for Europe. If you dey enter Europe today, the first dream wey you go dream for night, na im go make you know say you don comot for Nigeria enter the country wey go turn you to billionaire. Wetin you go dey dream dey see? Snail, rabbit, dem go dey sleep with you for dream. Even you go even dey sleep with Destiny, Destiny Etiko for dream. Europe too sweet, no let person deceive you. You no go ever dream say you dey drive car or you dey inside flight o. Snake, snail, rabbit, or you dey play ball for village, or you dey go farm road. Very good dream, no stress, very simple something wey you go dey dream. Those dream wey you go dey dream dem, na that dream na im go first frustrate your life. You go know say Europe really sweet. See, make I burst your head. The one wey sweet me pass. No stay Italy. Find woman wey you go give belle, enter Germany. If you wan make Europe favour you, once you enter Germany like this, dem go give you four bedroom flat, give you 8,000 euro as welcome money. Once you don born two children, dem go dey pay you 2,000 too. You see Germany, one thing wey I love about Germany, na Germany you go marry your wife finish now, dem go come make you know say you are a nobody in the front of your woman. Dem go make you know say na you be the enemy of progress wey make women no dey progress for this Europe. Dem go make you know say na you dey delay the woman. Una fit just dey 10 years for this Europe, you born, no problem, I go dey give you better money. After 10 years, dem no go give una document o. But when your woman go just say nothing dey do again, drive you comot. 2 weeks, dem go knack your woman and children document. Europe, e too sweet, e too good. Once you enter Europe like this now, as a junior brother wey you be o, you see that your brother wey dey Abuja, your brother wey dey Lagos, wey dey Cotonou, you don get money pass them. Na you get money pass them. No let person deceive you. Europe too sweet. See, where you go know say na you get money pass all those your senior brother wey dey Abuja and Lagos, dem no go ever dey draw them money again because you don blow. Na you, mama dey sick o, papa dey sick o, nephew no well o, burial, marriage, anything wey dem wan do at all. Even all those your senior brothers children, na you go come dey take care of them because you too get money, enough money dey. You dey make am, dem dey give you 2,000 euro every month. Europe too sweet. If I first tell you say Europe no easy, na igbo I smoke. Forgive me. Come Europe. Only dream wey you go first dream, e go change your career, change your life. Me go come dey lie give you. If I first dey lie give you before, forgive me. I want make you drop good comment for this one. Come Europe, Europe too good. Sell your property, come this country. E too sweet. If you get tipper before, sell am. Wetin you dey do with tipper? Tipper wey go scatter, sell tipper come here. Sell tipper, sell am, sell that your house, come Europe. Once you come, I give you 15 years. 15 years, just spend only 15 years for Europe. You don already start to dey gather the money to buy the tipper back now. Person tell say Europe no good. That person no like you. That person no mean well for you. No let person deceive you, tell you say Europe no good. Europe too good. You see this Europe wey me and you dey? Heart attack full am now. You dey enjoy heart attack. You know wetin be heart attack? You don get heart attack for that Nigeria before? People wey dey fight you spiritually, physically, you get for Nigeria. When you enter here, you no dey sleep again. You go dey sleep well. As you dey sleep, you go dey see say you dey sleep with the Destiny Etiko. You go dey see say you dey sleep with dem Genevieve. Dey pour for body. Free free knacking na you go dey see. Free free knack. You no dey pay. After you don knack finish, you go come see snail wey no sabi dey waka. You go come dey see dey dig rabbit. Your life no go remain the same. You no go ever frustrate for life again when you dey dream see all these things. Europe too good, my brother. No let person deceive you. Come Europe, I take God beg you. Europe too good. E too sweet. No let person deceive you. No be Europe people take dey come so dey drive car. Dem no dey pass through anything. As dem come drive car so, their life don better. Dem no get stress. Na dem dey control their woman. Their woman no dey control dem. No let person dey tell you say this country wey you go see say women. Tell me woman wey get document for Germany. I will show you women wey be single mother. E too good. We dey enjoy this country. You wan break record? Oh, I just want make you get one thing for mind say if I come, under 1 year I don break record. Come Germany, come Europe. You wey dem give 8,000 euro every month, 2,000, 6 months. Na you dey talk. Make this video no too long. I go do the second one. Make you really know say Europe too good. Make sure say you share this video and follow. No matter how good you are, if you stay for too long, you spoil it. A good dancer must know when to leave the stage.